Á hverju ári greinast mjög margir með krabbamein og það öllum þeim mikið áfall þegar það gerist. Það kannski ekki það fyrsta sem maður hugsar þegar maður greinast með krabbamein að fara í einhvers konar þjálfun. Nei, alls ekki. Nú ætlar þú að vekja athygli á því Já. Hvað það mikilvægt. Segðu mér aðeins það. Þetta í raun bara, nú langar mig að fara að stað með hóp þjálfun fyrir karla og ég ætla að vera með fræðslu fyrir bara alla krabbamein og þjálfun og mikilvægi þjálfunar saman hvort að fólk að greinast með krabbamein eða í meðferð eða eftir meðferð. Það hefur mikil vitundarvakning verið með endurhæfingu hjartasjúklinga og það bara fullum allt land, út allan heim. En þetta krabbameinið þessi hinn stóri þátturinn hjá okkur, þetta mein, það verður ekki fengið að mikla athygli. Nei, hvernig stendur á því? Þetta svo dulið. Áhrifin koma mikið setna fram, hjarta áfall út dettur niður og það bara verið mikið að rannsóknum í kringu það að fólk er mikið fyrir að stað aftur ef það fær þjálfun. Varandi krabbameinið þá var það sem við erum að sjá eru mánuðirnir eftir, árin eftir að fólk mjög slaft. Fólk að glíma við sálfélagslega kvilla, þunglind og kvíða mikið. Fólk verður bara mjög þreytt, mæðist mikið, verkir, bjúgur, beinþynning og þessi krabbameinstengda þreyta sem er eiginlega aðalatriði. Nú ert þú sjúkraþjálfari og ert að koma til Akureyrar aftur. Ertu Akureyringur? Ég er Akureyringur upplæði alveg í húð og hár. Í alveg í húð og hár. Búin að starfa samt sem sjúkraþjálfari með krabbameinsgreindum í Reykjavík. Já. Þannig að það segir mér að það sé komið aðeins lengra þar heldur en hér. Það er það. Það er margt í búið þar núna. Við fórum að stað með árið 2011 minnum í 2010-11. Fórum að stað með endurhæfingateymi fyrir krabbameinsgreinda fyrir sunnan. Og það var margt meira í gangi í Fossvoginum og það var við Hringbrautina. Fólk gat leita þangað og svo voru sjúkraþjálfarar út bæ sem voru að taka að sér fólk líka. Þegar ég kem hingað til Akureyrar þá var það bara Sigrún Jónsdóttir, sjúkraþjálfari, sem að taka konurnar og hún búin að vinna mikið í því. En það samt, það alltaf þessi tregða að koma þessa stað. Þannig að núna vantar mig þetta fyrir karlana líka, keyra svolítið power í það. Já, og ertu að gera þetta í samstarfi við Krabbameinsfélag Akureyrar og nágrennis? Já, að sumu leyti, já. Ég ætla að halda fyrirlestur það núna laugardaginn 12. klukkan 12. Já. Og það opið fyrir alla krabbamein og þjálfun og þetta sem við erum að tala mm-hmm. Og þau eru svona pínu svona stuðningsaðili. Mann fær góða auglýsingu í gegnum þau þetta báðir aðila græða og almenningur. Og þá kannski fyrst og fremst ykkar skjólstæðingar sem fyrst að þurfa því að halda. En segðu mér aðeins hvers konar þjálfun mikilvæg? Öll þjálfun, forðast vanvirkni. Það bara leið og þú ert komin í meðferð eða ert að klára þína meðferð, sama hverju ert í raun stödd í ferlinu, að halda þér í virkni. Mm-hmm. Þetta geta verið litli göngutúrar innan sjúkrahúss og meðvert í meðferð. Mm-hmm. Meðferð þá aðgerðir, lyf, geislar álíka. Mm-hmm. Halda þér í gangi, litli göngutúrar og standa upp og setjast við rúmið. Til dæmis, svo þú ert komin heim, þá eru þetta lengri göngutúrar, sinna daglegum störfum, reyna að komast eins fljótt og aftur í eðlilega vinnu og eðlilega hreyfingu. Svo erum við að tala þessa þjálfun sem við erum að fara að staða eins og með hérna. Að það þetta þrekþjálfunin og styrtaþjálfunin. Þetta við bæði sínt fram á aukið þrek, aukið styrk, meiri beinþétni, minni bjú, minni þreytu, betri svepp, meira langlífi hjá sumum tegundum, þess að fólki sem greinist með sumar tegundi krabbameina, minni líkur á endur upptöku krabbameina. Þannig að það mikið... Maður getur gert margt. Getur gert mjög margt, mjög margt. Og bara með þessu litla, það sem talaðir fyrir mig og þig, 250 mínútur á viku að meðal ákefð. Mm-hmm. Það ekkit rosalega mikil tími ef maður spáir í það eða 150 mínútur, 125 mínútur af mikil ákefð. Mm-hmm. Það getur verið 10 mínútur kortir á dag af léttu skokki mm-hmm. eða þú getur ekki 20 mínútur á dag í göngutúr, garðvinna, meðalákjöfð, svo fátt þessi nefnt. Hreyfing, regluleg hreyfing,
hefur verið sýnd fram á að vinna á þunglindi og kvíða jafnt og lif þegar þetta lítið til miðlungs. Mm-hmm. Áttu eitthvað ráð í raun og veru að því að margir sitja bara í því þarna fastir, heima, Já. Einir, inni, Já. Þreyttir og sorgmættir og sumir mm-hmm. þunglindir. Mm-hmm. Sko það þetta, hvernig getið tekið þetta skref að fara út úr þessum vítahring? Mér finnst best að hugsa þetta þannig ef þú átt vinn og vandamenn sem eru þegar eitthvað örlítið að hreyfa sig. Fá það að fara í göngutúr með þeim. Byrjaði heim í stofunni í þægindarammanum þínum. Getur gert eitthvað smá þar. Mm-hmm. Léttar æfingar. Ég segi halda æfingadagbók. Setja sér markmið vera með smá blað einhverstað sem skrifa niður. Hengir á ísköpiðin og tjekkar í daginn. Hreyfðum í dag. Þú nefndir, það annars vegar námskeið eða fyrirlasturinn hjá Krabbameinsfélagi Akureyrar og nágrenni sem þarna í Glerugötunni klukkan 12 núna á laugardag og svo talar hóp tíma fyrir kalla. Já. Viltu aðeins segja mér meira það? Hóp tíminn á köllunum, við ætlum að fara að staða með það núna 22. Í þessum mánuði. Það verða styrtar og þrekæfingar, það verður byggt upp þannig, þeir verða þrekmældir til að byrja með og jafnvel ummáls og þyngdamældi bara til að taka stöðuna fyrir við söguna líf og fleira aðri sjúkdóma, hjartasjúkdóma, fleira þar sem þarf að taka tillit til. Þjálfunin sjálf svo einmitt blanda af þrekvá styrtaræfingum, teygjum, slökun sem líka mikilvægt. Þetta verður tvisvar í viku, þriðjudögum og föstudögum, 1-2. Og hér í, hjá Eflingu? Hér á Eflingu, já. Já, sem í miðbæ Akureyra. Er þetta opið, er sama hvar þú býrð á Norðurlandi, máttu koma? Já, alveg frjálst. Ef við kemst að þessum tíma, þá það bara alveg frjálst. Að lifta í húsinu og það bílastæði bæði upp og niður í þannig að það fínt aðgengi. Mm.